Dikarenakan Baru pagi, pemirsa. Minggu kemarin udah ada teguran dari Baru cilok-cilok, sanak. Selamat pagi, sanak. Kini kito baburu cilok-cilok. Baburu ketek, teman manyuruak-nyuruak, sanak, ah. Efek corona. Larang keramaian, tapi ati nak buru jo barati nak. Kini kito baburu di Riak Baliak. Mujua lai basoso, ikuti taruih, sanak. Arena paburuan kito kini, sanak, parak gatah tarang sajo. Iyo, iyo. Kadang anu, kadang. Itu lihat. Panjang abang tabaliak deh siko tu, kalau. Iyo kan. Yup. Rami rekan-rekan kito dari Sangka, dari Solok tibo, sanak. Ndak ado anjo no, ndak ado ngaja di dalam ni. Kasihan dia, ya. Kasihan dia, ya. Payah bacak ni. Kan jadi tangan je dia nak. Dak nun. Iso buka, buka je. Lapeh lah, lapeh, lapeh, lapeh. Oh ya. Lapeh dah kali. Eh, inyo dak tatokan ni. Godang dah? Eh, iyo, godang eh. Ado mati dak? Tak, alun ado ni. Elok, eh, siko lah tagak, ah. Siko lah tagak. Di situ lah lu, eh. Oi! Rami nah, anjuang dak tambek, eh. Urang bulek ka bawah tan sado, ah. Tu mapung kondiak kateh dek kan. Lolos ni. Indo. Siapa? Terciduk Mona. Anak, ah. Tigo-tigo. Mantap. Inyo ka anjiang bawah di bawah rumah. Eh, di bawah, Mak Indo. Iyo, apak tu. GG. Nyak, nyak, Pak. Ah, suka, suka, suka. Ha. Suka, suka. Ha. Lah mandiang ya? Mandi dia. Duk, duk. Awak bawah, ayo. Togak bawah lah. Wah, rami bawah tadi.